teka n'umunezero nta ngere vyougusubira ku bana namwe banwanyi bacu ma muri ko muri abana natwi makuru n'ibiganiro vy'amisi yose tubandanye gushikiriza kuri nomoneshakure yacu ari nayo yanjye bara tivi Ni mwanya tugiye kubageza ko amakuru biriko biravugwaho bigezwe kunga mu gihugu cy'uburundi ni amakuru tuza kugaruka kuri byinshi bigiye bitandukanye hari itangazo rihejejwe gushyirwa ahabona n'ikigo onateri tukaza kuribabwira muri ano makuru muri ano makuru kandi turaza kugaruka kuri bimwe byasabwe n'inamashyikirangagi yari irongowe n'umukuru w'igihugu Ivyo ni ibiki na byo uraza kubyumviriza muri ano makuru ntuze gucikwa muri ano makuru ni byinshi tuza kubabwira gusa wowe ufite Sabone kugira ngo utoja ucikanwa n'amakuru n'ibiganiro tubandanya gushyikiriza uri mu bambere nkuko nari kubabwira hano makuru yacu tuyatangurire ku itangazo rije gushyirwa ahabona n'ishyirahamwe onateri burundi ishyirahamwe kubera iminsi ya heze ishyiramo Burundi ritari itariko riratanga umuhora umuhorangururukano abumenya interinete zitabavuye ko bikaba byatumye abanywanyi bangaza imitima bakanahahombera iryo shyirahamwe ryari ritanze akaganuke ka kamega nyinshi cyane nkuko biri muri iryo tangazo ishyirahamwe ryo gutuma hatumana ko amakuru iryo ibonateri mu funyapfunyo riramenyesha abanywanyi baryo bakoresha umuhoro ngendanwa na ibi bikurikira kubera akagorane katumye uyu muhora udatanga ubuhinga nguwo kuva ku igenekerezo ya mirongo ibiri irindwi ndamukiza uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu isaha zitatu n'iminota mirongo itanu ushika ku igenekerezo ya mirongo itatu ndamukiza uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu isaha zitanu n'iminota cumi n'itanu kuba hari bamwe n'abandi bari bamaze kugura imitekero kugira ngo bakoreshe ubwo buhinga ungurukana bumenyi kandi kuba bizwi neza ko umunyanyi wese afite isaha agaciro kandi akwiye gutunganirizwa. onatel iratanze ku banywanyi bayo umutekero w'indwunga na na mega igihumbi na mirongo ibiri na zine bonateri kandi ngo ibahira abashimira ku kwihangana kwanyu yongera inabizeza ko atacu itazokora kugira ngo mworoherezwe mwitumatumane ako ubuyobozi bukuru bwa oranateri akaba ari itangazo ryashyizwe ko umukono na puriva kabeba nako kandi muri aya makuru reka tuyabandaniza ku byavuye mu nama nshyikirangangira akoranye irongowe n'umukuru w'igihugu mu gihe rero hari haramutse hakorana inama nshyikirangangira yakoranye ku igenekerezo ya cumi rusama uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu benshi mu banyagihugu bari bazi ko ino nama iza kuza no kuvuga ku kibazo cya arenga giyome bunyoni uyu wahoza ari umushikiranganji wa mbere wa leta y'uburundi akaza gusubizwa mu kwezi kw'icyenda umwaka uheze w'ibihumbi bibiri ibiri agasubizwa na Gervas ndira ko buca benshi rero bibaza ko aboba barabiyazeko ariko amatwi adusumira n'uko bayaze kuri vyinshi birabana n'iterambere ry'igihugu nk'uko vyamye minsi yose ikibazo cy'ubutungane nikige, nikigeze kivurwa ko muri iyo nama ahubwo haravuzwe iby'iterambere ry'abanyagihugu havugwamo kandi n'igikorwa kijyanye no gutunganya gushasha insamirizi n'imbonesha kure ivy'igihugu kuko ngo gushika ubu itegeko ryari ryagenga ibi bigo ryari rimaze imyaka mirongo itatu n'itatu kuko ryagiyeho mwaka w'igihumbi kimwe amajana icyenda na mirongo inani n'icyenda ngo rtnb irakwiye gutomora ingena abakozi bayo bahabwa akazi ivyo akaba ari bimwe mu byasabwe n'inama nshikiranganje yakoranye ku ya cumi rusamu y'umwaka w wibiumbiri na mirongo ibiri na gatatu aho yariko iriga yongera yemeza integuro ry'itegeko ritunganye gushasha insamirizi n'imbonesha kure ivy'igihugu gushyika ubu ikigendwa n'itegeko rimaze imyaka mirongo itatu n'itatu kuko ryagiyeho umwaka w'igihumbi kimwe magana icyenda mirongo inani n'icyenda mu gihe amategeko agenga intwaro ibereye n'ibigega mu mashyirahamwe yegamiye leta yahindutse ngo birakenewe ku kubw'inama shikirangange ko amategeko agenga rtnb asubirwamo kugira ngo ibite ibitegekanwa mu bijyanye n'intwaro ibere n'ubutunzi mu mashyiramwe yegamiye be n'ibihe tugezemo ngo ku bw'ibyo harakwiye kwerekanwa ibisata bagize urwego nshingwantwaro baturukamwo gukoramwo ibijanye n'ibiringo ku muyobozi mukuru n'abayobozi kwerekana imirimo ubuyobozi bwose bujejwe ngo nayo mu bijanye n'ingene erten bitunganijwe oarakwiye gushyirwamo amashami yayo akorera mu gihugu hagati gutomora ko rtnb ikoresha uburyo ironkejwe na leta kongera ko mu bijanye n'ahava uburyo uburihwa n'abasabye rtnb ija kwerekana ibyo bari bararangura canke bamenyekanisha gutomora ku buryo kandi ku buryo bwose butumwa butozwa n'igisata uberi bukinjira mu kigega cy'igihugu ngibi rero ibyavuye mu nama Shikiranganji yakoranye irongowe n'umukuru w'igihugu nyandicyo vere valisitu ndayishimiye benshi bacumva ko inama nshyikirangange yakoranye bibaza niba koko haraza kuvamwo ibivugwa ku kibazo cya rengwiyome ubunyoni ariko iki kibazo ntacyo bigeze bakivuga ko niba bananakivuze ko bakivuze ko ubiherereye cyane kuko amakuru ari abana na byo tutigeze tuyaruhuswa naho kandi mu yandi makuru kuva ku muhinga mu kuri uyu munsi mushikirangange w'inyubako diyodone dukundane kuva ku gmbkoeeezo ya 11 2023 umushikiranganje w'inyi w'inyubako didone dukundane yatanguje igikorwa cyo gushira ibimenyetso ku yo hagati mu gisagara cyagitega ibyo ivyo bimenyetso vyerekana ahagenewe abagenda n'amaguru nabinguruza n'ivyuma bitandukanye din dukundane yashikirije kandi ko hari yo mu makariti ya ya mbere na karera ya kabiri hamwe ni n'ibarabara riva ku isoko nuru yagitegaryinjira mushasha agace ka nyabisindu azosaswamwo amabuye ku birometero bigera kuri bitanu ngo burebure kandi ngo buzwo kuyongera mu gihe abenegihugu bonyine bashyiramo intererano yabo nk'akaruriro bakemeza kwegereza kwegereza amabuye n'ibindi aho hagiye gushyirwa ibimenyetso mu mabarabara rero akaba ari naho hagiye gushyirwa amatara abonesha ku mabarabara hagati mu gisagara cya gitega nk'uko bishyikirizwa n'abajijwe intwaro muri kominehe gitega tukiri kuri aya makuru amakarito ijana na mirongo ibiri n'atatu y'inzoga zitekewe mu bitekerezo bitemewe mu gukoreshwa kabiri yarafashwe ku munsi ugera kabiri mu isekereza ryatangujwe n'ikigo kizwi gusuzuma ubuziranenge bw'ibidandazwa bebe enye umudanda za gabureli nizigimana adandaneza mu isoko ryitwa kotebo mu gisagara cya bujumbura yafatanye inzoga zitekewe mu macupa yamaze gukoreshwa niya henikeni na sitera arutwaha zari zitekewe mu makarato ijana na mirongo ibiri n'atatu yasiguye avuga ko we yari azi ko abyemewe uko byemewe na rirya yabona ko ihinguro rizihingura rifise ibyemezo ko rikora ibyemewe icyo gikorwa rero kikaba cyabananije no mu yandi masoko yo mu ngagara no mu kinama hamwe no ku isoko ya kamenge aho hose hakaba hafashwe ibidandazwa bitari bike bigizwe n'amamesa amakoto atekewe muri ayo macupa yagenewe gukoreshwa arimo gusa n'ubu nyine severe severin dayikenge abana nyaterakamu igihugu n'intwaro ngo babafashe kugwanya ikoreshwa ry'ayo macupa mu ntumbero yo gukingira amagara yabo kandi ngo n'izindi ngingo zihamba zigiye gufatwa ku bazo kwica amatwi reka rero hano makuru yacu tuyabandagiza mu yandi avugwa aho ari ivyinshi biriko bivugwa bigezwe ko muri kandukanya muri repubulika iharanira intwaro rusangi ya kongo muri roho baharatowe bisigarira vy'abantu mu kinogo rusangi haratoye ibisigaye riba ryo mu kino rusange ikirya agace kari muri segiteri ya Rwenzori litiro ya yabeni mu ntara ya kivu ya ruguru ubusaruko bwa repubulika iharanira inintara rusange ya kongo igihe sudacyakorwa nk'uko ukibona ko ari abantu bishwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo irindwi na rimwe n'abicanyi b'abaganda bahurikiye mu murwi adefu ayo makuru yashyikirijwe n’abamenyeshamakuru amakuru ku y'ingari Heze hatanzwe n'umuvugizi w'akarere ka gisirikare soko la giambere garanoru Ku bwa kapiteni arongoye ako karere hagati y'umugwi ugizwe n'abasudamu kumwe na polisi babahinga baje gukingira abanyagihugu bigwenzori barahishikiye kugira ngo batohoze ibisigarira bice bihambanwa iteka avuga ko abantu batanu biciwe bibonekeje ahitwa kifurere ibiziga mirongo ibiri bica birahambanwa iteka yavuze kandi ko abantu bagandaguwe n’abicanyi ba diyepfu haheze imyaka ibiri ngo bimwe mu bimenyetso biranga basoda nk'amapete impuzu n'ibirato byaratowe habereye ubwo bwicanyi bikereka bikerekana ko mu bantu bishwe n'abaterabugwa ba adf harimo abasoda nk'uko yabitoboye abahinga bavuga ko basanze ibyo bisigarira bimaze imyaka ibiri bigahurirana n'igihe abicanyi ba adf barigitaha abantu abantu mu gaceka rozeroze ndoma na hungupa muri ya beni nk'uko tubisanga mu itangazo ryasohotse inyuma y'ico gikorwa abo mu hamwe adakiranira ivyicaro vya politike basaba ko abakoze iryo bara bomenyekana kugira ngo bahanwe hisunzwe amategeko ndawukingurukiye rero wetubanye muri anomakuru makuru agezwe ko muri kanukanya jomwihutse awufiyo nde sabune cyangwa se kuri kuriwe turi wacyenda ko birango tuje ucikanwa n'amakuru n'ibiganiro bya misiyo turi koubashyikiriza sangiza kandi n'amakuru bagenzi zawe aho babaherereye hose kugira ngo batuje bacikanwa nabi ariko biravugwa bigezwe ku ngaha mu gihugu cy'uburundi hanze y'imbezi igihugu burundi ndetse no mu makungu ya kure niba nativa imana ibaha hezagire